Kimfuymi ta 100 che mülelu Chile mew ta mapuchefel? Kimfuymi ta 800 mapuche kim mapudungulay? Mapudungun epe ñami, chumngechi witrañpüramtuafuiñ. Ti software mapudungun mew dewmangey tañi kelluafel ta kimeltungeael ti mapudungun. Fillke küdaw mu kellutrapümngey kuyfike dungu konkülelu mapudungun mew ti weke dungu tecnología mu tripalu engün. Tañi tripayael ti küdaw, SEDETYUCE küdawi kiñeke trawün che Galvarino mew ka kiñeke che trawün kimeltuwe Galvarino, Temuco ka Quepe mew. Niey kiñe nemülkawe nielu 200 nemül ka 300 troyke dungu mapudungun mu ka wingkadungun mu. Ka niey kiñeke awkantun ta kelluafiel pu chillkatufe kisutu chillkatuael ka kimkantuael mapudungun. Ka niey mapucheke chillka ka allkütuael mapucheke ayekawe ka fillke ngen mülelu wallmapu mew. Kom dungu konkülelu faw malütungey ta kimelfe mu ka re mapudungufe mu. Kom kimeltun dungu kakünungetuafuy, femngechi mew kelluafuy kom che küpa kimlu mapudungun. Ka pepi kakünungetuafuy fillke nemül doy ayüfilmi kake dungun mu. Ti software feleay pingey ta pu kimelfe ka mapudungufe küdawkülelu kimeltuwe Galvarino ka Temuco mew. Ti software pepi pünengeafuy chem computador mu rume ka müley tami kullinoael chem rume. Ka müley kiñe kimeltun tañi kimngeael chumngechi pünengeael ti software. Pepi narümaymi ti software ka ti feypilu chumngechi ñi pünengeken tüfachi web mu, clau.sedety.cl.